Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kita ketahui beberapa golongan yang walaupun mengaku diri mereka Muslim, yang walaupun mereka mengaku umat Muhammad, tapi mereka dihukum oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai penghuni neraka. Sesuai dengan sabda baginda, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Ketika Nabi ditanya, siapakah golongan yang satu itu? Hanya mereka saja yang terhindar dari neraka dari kalangan umatmu, ya Rasulullah. Nabi jawab, ma'ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Atau nama lainnya Al-Firqatun Najiyah. Al-Firqah, puak, Najiyah yang selamat. Yakni puak yang selamat dari neraka. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan yang satu ini. Nah, bila ditanya, mana golongan 72 itu Pak Ustaz? Kita dah jelaskan. Dalam buku ini, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3 menyebut puak-puak tersebut. Kita dah bahas pertama sekali Syiah. Yang kedua Khawarij. Yang ketiga Mu'tazilah. Dan yang terakhir Murji'ah. Nah, pada pagi ini kita akan bahas puak yang kelima pula, yaitu Qadariyah. Semua mereka mengaku umat Muhammad, tapi mereka tidak akan selamat dari neraka kalau berkekalan dengan Syiahnya, kalau berkekalan mereka sampai mati dengan Khawarijnya, dengan Mu'tazilahnya, dengan Murji'ahnya, dan dengan Qadariyah. Apa itu Qadariyah, Pak Ustaz? Okey, kita mula baca. Lihat halaman 139. Sejarah Qadariyah. Sejarah munculnya Qadariyah. Pahaman Qadariyah ini. Apa makna Qadariyah? Kapan atau bila ia muncul?
Qadariyah berasal dari perkataan kodrat. Qadariyah berasal dari perkataan kodrat yang artinya kuasa. Atau diambil dari kata takdir, yaitu ketetapan atau ketentuan Allah. Dari dua asal perkataan ini, kodrat yang membawa makna kuasa, takdir dengan makna takdir atau ketetapan Allah, maka muncullah golongan yang dipanggil dengan Qadariyah. Apa kaitannya, Pak Ustaz? Apa kaitannya Qadariyah dengan kodrat? Sebab mereka meyakini segala perbuatan manusia adalah dibuat oleh manusia itu sendiri. Dia bukan perbuatan Allah. Bukan kodrat Allah. Dengan kata lain, mereka mendakwa diri mereka ada kodrat. Qadariyah dikaitkan dengan takdir karena fahaman Qadariyah tidak percaya adanya takdir ilahi. Segala-galanya adalah ditentukan oleh manusia itu sendiri. Maka golongan ini dipanggil dengan Qadariyah. Kita perlu tahu asal-usul kelompok ini. Sebab bila kita jahil, tak mustahil kita hanya mengaku ahlu sunnah wal jamaah. Tapi sebenarnya kita adalah Qadariyah. Berapa banyak dalam masyarakat yang mendakwa nasib kita, kita sendiri yang tentukan. Apa yang kita buat itu adalah semata-mata kuasa kita. Kuasa kita menentukan sama ada kita masuk syurga atau neraka. Tak ada kaitannya dengan kuasa Allah. Banyak pahaman ini berlegar dalam kalangan ahlu sunnah wal jamaah yang jahil tentang apa itu Qadariyah. Sebagaimana mengaku ahlu sunnah wal jamaah, tapi suka mengkafir-kafirkan orang lain yang tidak sepahaman dengannya. Tanpa dia sadari, dia sebenarnya khawarij. Karena khawarij suka mengkafirkan orang lain. Mengaku ahli sunnah wal jamaah, tapi lebih mengutamakan akal, logika, rasional dari ayat Quran dan sunnah Nabi. Tanpa dia sadari, dia sebenarnya Mu'tazilah. Banyak berlaku dalam masyarakat. Mengaku ahli sunnah wal jamaah, tetapi terlalu mengagung-agungkan Sayyidina Ali, mengagung-agungkan Fatimah, mengagung-agungkan Hasan dan Hussein. Tanpa dia sadari, dia sebenarnya Syiah. Ini yang Ustaz maksudkan. Mengaku ahlu sunnah wal jamaah, tapi dia berkeyakinan
segala dosa yang kita lakukan sedikit pun tidak merosakkan iman. Iman tetap iman walaupun kita banyak melakukan dosa. Tanpa dia sadari, dia sebenarnya murji'ah. Sebab itu akidah murji'ah yang telah kita bahas selama 2 minggu berturut-turut. Nah sekarang qadariyah. Bila seseorang berkeyakinan bahawa yang menentukan nasibnya di akhirat nanti masuk syurga atau neraka semata-mata adalah usaha dia. Selain itu, qadariyah juga berkeyakinan Allah Subhanahu wa taala tidak mengetahui apa yang kita akan buat. Tak tahu. Kecuali setelah kita melakukannya. Malam tadi atau pagi tadi jam 8, kita bercadang untuk mendengar kuliah online 10.30. Jam 8 pagi tadi, Allah tak tahu kita ini akan hadir atau tidak dalam majlis ilmu jam 10.30 pagi ini. Sehingga kita hadir sekarang mendengar. Baru Allah tahu. Itu ciri-ciri qadariyah. Okey, kita baca. Qadariyah berasal dari perkataan qadrat yang maknanya kuasa atau takdir yang artinya ketetapan Allah sejak azali. Fahaman ini dinamakan qadariyah karena mereka mendakwa manusia mempunyai kuasa tersendiri dan tidak ada campur tangan Allah ke atas diri mereka. Golongan ini juga menafikan, mengingkari takdir Allah atau ketetapan Allah sejak azali. Itu sebabnya mereka dipanggil qadariyah. Orang pertama yang memperkenalkan fahaman ini adalah Ma'bad al-Juhani. Ma'bad al-Juhani pada akhir zaman sahabat. Setelah ia berjumpa dengan seorang majusi di Basrah, seorang penyembah api. Ma'bad al-Juhani terpengaruh dengan pandangan majusi yang dia temui di Basrah dekat Iraq. Sebabnya jangan heran kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah meramalkan bahwa qadariyah ini nanti akan muncul, bahwa qadariyah ini, pahaman ini akan muncul. Kata Nabi, pahaman inilah majusi dari kalangan umatku. Kelompok inilah diramal oleh Nabi adalah majusi dari kalangan umatku. Majusi maknanya penyembah api. Begitu komen Nabi. Nanti kita akan baca hadisnya. Okey, kita teruskan. Pahaman qadariyah ini pada hakikatnya adalah sebahagian daripada fahaman Mu'tazilah. Qadariyah yang kita bahas pagi ini sangat erat hubungannya dengan Mu'tazilah. Karena imam-imam mereka, imam-imam Mu'tazilah, imam-imam Qadariyah terdiri dari imam-imam Mu'tazilah. Ma'bad al-Juhani adalah salah seorang tabi'in. Semua kita tahu tabi'in generasi kedua
setelah generasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Generasi baginda namanya sahabat. Generasi berikutnya tak jumpa Nabi, tapi jumpa sahabat namanya tabi'in. Generasi berikutnya yang hanya jumpa tabi'in, tidak jumpa Nabi dan sahabat, namanya atba'ut tabi'in. Ia pernah belajar bersama-sama dengan Wasil bin Atha. Semua kita tahu, Wasil bin Atha adalah pengasas ajaran Mu'tazilah yang keluar daripada majlis gurunya Hasan Al-Basri. Rupanya pendiri Qadariyah ini, yaitu Ma'bad Al-Juhani, sama-sama dengan Al-Wasil belajar pada Hasan Al-Basri. Akhirnya begitu keluar, Wasil membuat majlis sendiri. Akhirnya terbentuklah ajaran Mu'tazilah. Ma'bad Al-Juhani, kawan Wasil, membuat pahaman tersendiri yang dipanggil dengan Qadariyah. Itu sebabnya Mu'tazilah, Qadariyah sangat dekat. Fahaman Qadariyah banyak persamaannya dengan Mu'tazilah. Karena kedua-dua fahaman tersebut sama-sama mendakwa bahawa perbuatan manusia bukan ciptaan Allah. Perbuatan manusia bukan ciptaan Allah, tetapi manusialah yang mencipta perbuatan mereka sendiri. Ustaz ingin ingatkan, terdapat di kalangan masyarakat kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, tak pasal-pasal mereka sebenarnya Mu'tazilah atau Qadariyah. Di sini pentingnya belajar. Di sini pentingnya tambah ilmu. Nah, kalau begitu macam mana sepatutnya Pak Ustaz? Tunggu. Kita ni baru take off. Jangan langsung landing. Kita baru mula. Itu sebabnya pada bahagian yang kedua, next week insya-Allah, jangan sampai absent. Hari ini kita hanya akan memperkatakan tentang akidah, pegangan Qadariyah. Dengan dalil-dalil mereka. Bagaimana Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam menafikan, mengingkari pandangan itu next week. Tak sempat hari ini. Sebabnya kita perlu mantapkan dulu apa itu Qadariyah sebenarnya. Yang kesimpulannya sama dengan Mu'tazilah. Sama-sama mendakwa nasib kita sendiri yang tetapkan. Perbuatan manusia dibuat oleh manusia sendiri, tak ada kaitannya dengan kodrat atau kuasa Allah. Yes, itu persamaannya. Ma'bad Al-Juhani adalah seorang pertama yang mengingkari takdir di Basrah. Ni Ma'bad Al-Juhani. Mereka tidak percaya kepada takdir. Padahal iman pada takdir salah satu daripada rukun iman yang 6. Imam Hasan Al-Basri melarang orang ramai mengikuti majlisnya dan menghukumnya sebagai dalun mudil. Hasan Al-Basri, Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah, guru dari Wasil, pengasas Mu'tazilah, guru dari Ma'bad Al-Juhani, pengasas Qadariyah, berpesan kepada anak muridnya, jangan ikut majlis ilmu Ma'bad Al-Juhani. Dia adalah dalun mudil, dia adalah sesat,
lagi menyesatkan. Akhirnya karena dia dicop demikian oleh gurunya Hasan Al-Basri, lalu dia berpindah ke Madinah Al-Munawwarah dan mengembangkan ajarannya di sana, di Madinah. Rakan seperjuangannya dan murid setianya ini adalah Ghailan bin Muslim Ad-Dimashqi. Bagaimana nasib dua orang ini? Orang kuat Qadariyah. Ma'bad Al-Juhani dengan Ghailan bin Muslim Ad-Dimashqi, kedua-duanya telah dibunuh. Kedua-dua pemimpin Qadariyah tersebut telah mati dibunuh karena mereka telah menyebar ajaran yang menyimpang itu. Ma'bad Al-Juhani, pengasas Qadariyah, telah dibunuh oleh Al-Hajjah bin Yusuf. Sedangkan Ghailan bin Muslim Ad-Dimashqi telah dibunuh dalam pemerintahan Khalifah Hisham bin Abdul Malik, salah seorang khalifah Bani Umayyah yang berkuasa antara tahun 105 hingga 125 Hijrah. Dia dibunuh oleh pemerintah karena ajarannya ajaran sesat. Tempat yang paling subur berkembang pahaman Qadariyah ini di mana? Pada zaman itu, pada peringkat awalnya, tempat yang paling banyak berkembang pahaman Qadariyah adalah di Baghdad dan Damsyik. Baghdad, ibu kota Iraq, sebagaimana kita sama maklum. Dimashq atau Damsyik adalah ibu kota Syria. Tempat inilah yang paling banyak pada zaman itu tumbuh dengan subur pahaman Qadariyah. Okey. Sekarang kita berpindah. Qadariyah adalah majusi umat Muhammad. Yang Ustaz tadi dah sebut. Siapa yang cakap? Mengapa Qadariyah dihubung kaitkan dengan majusi? Ini penjelasan. Pahaman Qadariyah telah dibantah oleh para sahabat dan tabi'in. Sahabat, tabi'in membantah fahaman Qadariyah. Mereka juga telah mengkafirkan orang-orang yang menganut fahaman tersebut dan menafikan iman mereka karena mereka menafikan takdir Allah. Mereka tak beriman pada takdir Allah. Seseorang jadi kafir tak semestinya menolak semua rukun iman yang 6. Tak. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada kitab, iman pada takdir. Tapi tak beriman adanya hari akhirat, hari berbangkit, kafir. Beriman pada Allah, beriman pada kitab, beriman pada hari akhirat, beriman kepada takdir. Tidak beriman pada Nabi Muhammad, kafir. Itu maksud. Bukan maksud kita suka mengkafir-kafirkan orang, bukan. Nak beritahu kalau rukun iman ini tidak dimiliki oleh seseorang, jangankan 6, jangankan 5, jangankan 4, satu saja rukun iman yang 6 itu kita ingkari, kafir. Kata setengah kawasan. Kafir. Sebab rukun iman disebut oleh Nabi, disebut dalam Al-Quran, ada 6. Mereka mendakwa manusialah yang mencipta perbuatan mereka sendiri. Ini dia.
Oleh sebab itu mereka dinamakan majus hadhil ummah. Majus, majusi hadhil ummah, umat ini. Jadi majusi umat Muhammad. Selain itu juga sebahagian Qadariyah yang meyakini bahawa semua perbuatan manusia yang baik, ini ada sebahagiannya yang agak sedikit lunak. Perbuatan manusia yang baik-baik itu dicipta oleh Allah. Sedangkan perbuatan manusia yang buruk dan maksiat adalah dicipta oleh manusia itu sendiri. Dan dalam hal ini tidak ada sedikit pun hubungannya dengan Allah. Begitu kata mereka, perbuatan jahat manusia itu semata-mata perbuatan manusia, tak ada kaitan sedikit pun dengan kuasa Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah meramalkan akan kemunculan golongan ini di dalam sabdanya. Hadis riwayat Abu Daud. Dalam Sunan Abu Daud. Apa kata Nabi? An Hudzaifah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, likulli ummatin majus wa majusu hadhihi al-ummah alladhina yaquluna la qadra man mata minhum fala tashhadu janazatahu wa man marida minhum fala ta'uduhum wa hum syi'atud dajjal wa haqqun 'ala Allah an yulhiquhum bid-dajjal. Coba dengar baik-baik. Daripada Huzaifah katanya telah bersabda Rasulullah, tiap-tiap umat ada majusi. Tiap-tiap umat ada majusi. Dan majusi dari kalangan umatku ialah orang yang berkata tiada takdir. Siapa yang mati dari kalangan mereka yang tak percaya kepada takdir, jangan kamu persaksikan jenazahnya. Jangan salatkan jenazahnya. Jika di antara mereka ada yang sakit, jangan ziarahi dia. Mereka lah kelompok Dajjal. Dan adalah menjadi hak Allah mengkategori mereka sebagai Dajjal akhir zaman. Semua kita tahu Dajjal sangat berbahaya yang muncul pada akhir zaman. Ini golongan Qadariyah ini dia termasuk ke dalam Dajjal. Coba dengar apa komen imam kita, Imam An-Nawawi. Imam An-Nawawi berkata, Qadariyah disebut sebagai majusi. Nah ini kita dibantu oleh imam kita, Imam An-Nawawi. Apa kata Imam An-Nawawi tentang Qadariyah? Qadariyah dipanggil majusi karena mereka seolah-olah menetapkan dua pencipta atau dua Tuhan. Amalan manusia yang dibaik-baik dicipta oleh Allah. Sedangkan amalan manusia yang jahat-jahat pula dicipta oleh manusia sendiri. Ini seolah-olah mereka percaya ada dua Tuhan. Tuhan pencipta perbuatan kita yang baik-baik. Satu lagi Tuhan yang mencipta amal-amal jahat kita, yaitu kita sendiri. Kepercayaan seperti ini sama betul, exactly, dengan kepercayaan Majusi yang mendakwa bahawa yang baik dicipta oleh Tuhan cahaya, sedangkan yang buruk pula dicipta oleh Tuhan gelap. Ada Tuhan cahaya, ada Tuhan gelap. Exactly. Qadariyah sama dengan Majusi. Cuma Qadariyah ini mereka satu tahap ke Pak Ustaz? Tidak.
Mereka ada yang dipanggil dengan al-ghula, ada yang dipanggil dengan ghairul ghula. Yang ghula ini maknanya qadariyah yang melampau batas. Qadariyah jenis inilah yang menafikan, yang mengingkari sama sekali ilmu Allah. Bukan saja ilmu Allah, mereka nafikan Allah tak ada ilmu. Juga iradah Allah, kehendak Allah. Juga kodrat Allah, menafikan kuasa Allah. Juga menafikan al-khalq, Allah sebagai pencipta hakiki terhadap segala-galanya. Mereka dipanggil dengan Taifah al-ghula, qadariyah yang melampau. Nah, satu lagi Taifah atau kelompok ghairul ghula yang agak sedikit sederhana. Qadariyah jenis ini meyakini bahawa Allah mengetahui segala perbuatan manusia. Tapi mereka mengingkari bahawa perbuatan manusia itu berlaku di atas kehendak dan kuasa dan dicipta oleh Allah. Allah tahu, tapi apa yang dibuat oleh manusia adalah dibuat oleh manusia sendiri. Tidak ada kaitan dengan kuasa dan kehendak Allah. Namun kedua-duanya dipanggil dengan qadariyah. Dan kedua-duanya sangat berbahaya. Boleh membawa kufur. Nah, sekarang kita masuk pula ke bahagian akidah qadariyah. Apa dia keyakinan, kepercayaan kelompok qadariyah? Di antara keyakinan utama fahaman qadariyah dapatlah disimpulkan sebagaimana berikut. Ada 3 perkara yang sangat utama. Walaupun banyak pecahan-pecahan dari yang 3 ini, tapi yang utama 3 ini. Sila ingat. Juga ingat pesan Uday pada awal-awal buku ini, Akidah Jilid 3 Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa kata Uday? Mengetahui puak-puak yang sesat ini sangat mustahak oleh setiap kita. Di mana mustahaknya, Pak Ustaz? Sebab puak-puak yang sesat itu yang bernama Syiah, yang bernama Khawarij, yang bernama Mu'tazilah, yang bernama Murji'ah, termasuk yang bernama Qadariyah zaman dahulu, itu nama dahulu. Hari ini mereka tak gunakan nama itu. Mereka Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi kalau sampai menyanjung Sayyidina Ali, Hasan, Hussein secara keterlaluan, Syiah lah tu. Mendakwa ada orang-orang tertentu maksum, tak pernah silap dari kalangan tuan gurunya, habaibnya, mesti betul. Syiah lah tu. Itu gunanya kita belajar akidah setiap kelompok tadi. Akidah Syiah yang sangat menyimpang ada 12. Kita dah tulis. Mengaku diri Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi suka mengkafirkan orang. Khawarij lah itu. Banyak menggunakan akal, tak mau percaya dengan kalamullah dan kalamur Rasul.
Mu'tazilah lah itu, walaupun mereka mendakwa, oh kami golongan liberal. Liberal itu, Mu'tazilah lah itu. Perlu ditinjau balik ayat Quran yang menyebut lidzakari mislu hazzil unsayain. Ketika pembahagian harta pusaka, kata Allah, laki-laki hendaklah mendapat double bahagian faraid daripada wanita. Mana mungkin? Wanita itu kan lemah. Mereka lah yang mesti diberi lebih banyak harta peninggalan si mati daripada laki-laki. Tak logik. Mu'tazilah lah itu. Walaupun menamakan mereka modernis ke, orang modern, sister in Islam ke, liberal ke, Mu'tazilah lah itu. Cuma mereka tak menamakan diri mereka Mu'tazilah. Ini yang Ustaz maksudkan. Pahaman-pahaman sesat ini dengan nama-nama tersebut, itu zaman dahulu. Mereka dah tak namakan lagi nama-nama itu hari ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kita perlu tahu apa itu akidah Qadariyah. Pertama, manusia mencipta perbuatannya sendiri dengan kodrat yang telah dianugerahkan oleh Allah kepadanya sejak ia dilahirkan. Ya, dia mendakwa apa yang manusia buat ini adalah perbuatannya sendiri. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tak menafikan kita berbuat. Tapi bagusnya Ahlus Sunnah, walaupun awak berbuat, tapi perbuatan awak sangat tertakluk dengan kodrat Allah. Ada cadangan ingin menghadirkan diri dalam majlis ilmu jam 10.30. Begitu kehendak kita. Ada tak yang tidak kesampaian? Barangkali diserang oleh penyakit ceret-beret. Barangkali dapat telefon dari keluarga, dari JB. Ada family yang sedang tenat, perlu berangkat. Nah, sekarang dalam perjalanan ke JB, bukan hadir di majlis ilmu. Ada kaitan tak usaha kita dengan kodrat ilahi? Yes, itu dia Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu sebabnya bila kita diajak atau diundang, jangan lupa ya nanti jam 1 kita lunch di tempat anu. Oh saya mesti datang. Ahlus Sunnah tak cakap macam itu. Insya Allah. Saya akan penuhi ajakan awak, undangan awak. Insya Allah jika Allah berkehendak. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi berapa banyak dari kalangan kita yang mengatakan, oh saya mesti datang. Qadariyah lah itu. Seolah-olah segala apa yang dia akan lakukan, itu kuasa dia 100%. Qadariyah. Bertobatlah, banyak-banyak istighfar pada Allah. Bahwa itu sudah bercanggah dengan ajaran Allah dan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, pegangan Qadariyah, Allah akan memberi manusia pahala atas perbuatan baiknya karena telah menggunakan kodrat yang Allah berikan kepadanya dengan baik. Bagus? Bila manusia buat baik, lalu dia salat, dia puasa, dan naik haji, dia attend kelas, berdasarkan kuasa yang Allah telah bagikan padanya, lalu dia buat kebaikan, okey? Tapi apa selanjutnya? Sebaliknya Allah akan menghukum mereka kalau berbuat dosa
Karena itu bermakna ia telah menggunakan kodrat yang Allah berikan kepadanya dengan cara yang tidak baik. Sepintas selalu macam betul. Tapi Ahlus Sunnah wal Jamaah kata, walaupun kita melakukan dosa, sedangkan kita tak tahu itu dosa, dia tidak layak dihukum. Sebagaimana dulu kita banyak buat perkara-perkara syirik, khurafat, bid'ah. Karena kita dulu tidak mendengar, tak ada ilmu. InsyaAllah tidak ada hukum. Tetapi setelah kita mendapat penerangan demi penerangan, kita buat juga baru. Itu pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Malah dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, dosa apapun yang kita lakukan selain syirik, masih lagi mungkin diampunkan oleh Allah. Dan Allah tidak hukum dan Allah tidak siksa. Asalkan dosa itu bukan syirik. Allah berfirman pada ayat 148 An-Nisa, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik dan Allah akan ampun dosa selain itu, yakni selain syirik, bagi orang yang Dia kehendaki. Ini tak diterima oleh Qadariyah. Siapa buat dosa, Allah pasti akan hukum. Sebab itu usaha mutlak dia. Malah dia mendakwa. Apa Qadariyah mendakwa? Bukankah Allah telah berjanji siapa buat dosa akan disiksa? Lalu mengapa Allah ampunkan walaupun dia telah buat dosa dan tidak disiksa? Kan itu bermakna Allah tidak adil. Nah, dah mula menuduh Allah tidak adil. Padahal Allah mempunyai nama Al-Ghafur, Al-Ghafir, Al-Ghaffar. Nah, yang ketiga, Allah tidak mengetahui. Ini satu lagi. Allah tidak mengetahui apa yang akan dilakukan oleh manusia. Allah tidak mengetahui apa yang akan dilakukan oleh manusia kecuali setelah perbuatan itu dilakukannya. Macam Ustaz contoh tadi. Bercadang tadi malam lagi untuk hadir majlis ilmu pagi ini. Allah tidak tahu yang kita akan hadir. Sehingga kita benar-benar sudah hadir baru Allah tahu. Bukankah itu membawa makna ilmu Allah sangat terbatas? Sedangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah sungguh yakin Allah tahu segala-galanya. Yang dulu, yang sekarang, yang akan datang, semua Allah tahu. Qadariyah tidak begitu. Allah tak tahu. Itu sebabnya mereka mengingkari takdir. Masih ingat? Rukun takdir ada 4. Atau istilah lain, martabat iman pada takdir ada 4. Pertama sekali ilmu Allah. Yang kedua, al-kitabah, tulisan. Iaitu Allah suruh kalam menulis. Kalam tanya, aku nak tulis apa ya Allah? Lalu Allah sebut tentang future. Segala yang akan berlaku. Tulisan itulah yang dipanggil dengan Lauh Mahfuz. Qadariyah tak percaya adanya Lauh Mahfuz yang sudah tertera segala-galanya. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tahu. Tulisan itu kata Nabi berlaku. Ditulis 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Allah tahu 18 Oktober SIS
yang ada di muka Ustaz akan dioperate. Allah tahu Ustaz akan ambil cuti selama 5 hari sebelum Ustaz lahir lagi, sebelum ibu bapa Ustaz lahir lagi. Sebelum langit dan bumi dicipta 500 tahun, semua itu sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Qadariyah tidak. Allah baru hanya tahu sis yang muncul di pipi Ustaz itu dioperate setelah dokter operate. Na'udzubillah min dzalik. Lihat satu penghinaan terhadap Allah Azza wa Jalla. Okey. Setelah kita tahu 3 akidah atau keyakinan Qadariyah, kita ingin tanya, apa hujah mereka, Pak Ustaz? Barangkali mereka ada hujah. Okey, tak apa. Kita bawa hujah Qadariyah. Mengapa mereka berkeyakinan demikian? Di celah-celah keyakinan Qadariyah berdasarkan ayat-ayat Quran tertentu, terkadang-kadang sama betul dengan keyakinan sesetengah orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Padahal itu sebenarnya pemahaman Qadariyah. Contoh, untuk menguatkan pahaman mereka Qadariyah, maka golongan Qadariyah telah menggunakan dalil-dalil akal, logika, dan dalil-dalil nakal, yaitu hujah dari Quran dan hadis Nabi. Akal itu berdasarkan akal, nakal itu maknanya yang dipindahkan dari ayat Quran atau hadis Nabi. Dengan pemahaman mereka. Apa antara lain? Yang pertama, mereka mengajukan dalil. Mereka mengajukan dalil akal atau logika. Kata mereka, kalau perbuatan manusia itu dicipta oleh Allah. Kata mereka, kalau perbuatan manusia itu dicipta oleh Allah dan bukan dicipta oleh manusia sendiri. Lalu mengapa manusia diberi pahala jika berbuat baik, dan mengapa manusia disiksa bila buat jahat? Kalau perbuatan manusia baik adalah Allah, Allah lah yang mendapat pahala dan ketinggian. Kalau manusia buat jahat, Allah lah yang sepatutnya disiksa. Sebab perbuatan jahat manusia itu, dia berzina, dia berjudi, itu Allah yang buat. Hukumlah Allah. Kasarnya macam itu. Nampaknya macam logik. Sesuai dengan logika. Kalau baik dan buruk itu perbuatan Allah, mengapa manusia bila buat baik dapat pahala? Bila manusia buat jahat, dia disiksa. Padahal yang mencipta semua perbuatan manusia itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengapa manusia diberi pahala dan disiksa? Puak Qadariyah berkata, kalau begitu Allah tidak adil. Sebabnya kami berkeyakinan perbuatan manusia adalah perbuatan manusia itu sendiri. Tak ada kaitannya dengan kodrat ilahi. Yang kedua, mereka juga menggunakan ayat-ayat Al-Quran. Yang pertama tadi itu logika. Secara logika. Itu sebabnya kita ingatkan para jemaah sekalian. Memang kita disuruh supaya menggunakan akal. Tapi jangan keterlaluan.
sampai menafikan kuasa Allah, sampai menafikan ketetapan Allah. Berapa banyak orang yang sudah terpedaya. Sebabnya Hasan Al-Basri kata, jangan ikut majlis itu. Majlis yang dibuat oleh Ma'bad Al-Juhani, dalun mudil. Dia sesat dan dia menyesatkan followersnya. Mereka juga menggunakan ayat-ayat Al-Quran yang mereka tafsirkan sendiri sesuai dengan kehendak mazhab mereka tanpa perlu terikat dengan tafsiran dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Padahal kita disuruh ikut tafsiran Nabi dan para sahabat, itu yang paling selamat. Sebab Nabi dan para sahabat orang yang paling tahu apa yang dimaksudkan oleh Allah dalam Al-Quran. Nabi dapat bimbingan langsung daripada Allah melalui malaikat Jibril. Sahabat-sahabat Nabi pula mendapat bimbingan daripada Nabi directly. Kita akan bacakan beberapa hujah. Kalau tak sempat, kita sambung pada minggu hadapan, insya-Allah. Pertama sekali, ini ayat ini sangat banyak dari kalangan kita yang berpahaman Ahlu Sunnah wal Jamaah yang terpesong. Yaitu firman Allah dalam surat Ar-Ra'd atau surah 13 ayat 11. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak merubah keadaan sesuatu kaum sehingga mereka merubah keadaan yang ada pada diri mereka sendiri. Allah tidak akan rubah nasibmu nak kalau kamu tidak rubah dirimu sendiri. Si bapa selalu menasihati anak demikian. Hati-hati dengan tafsiran Qadariyah. Yang paling menentukan nasibmu di akhiratmu sendiri nak. Semua itu kata-kata Qadariyah yang kita pinjam. Golongan Qadariyah berkata, perhatikanlah ayat ini. Allah tidak berkuasa merubah nasib manusia kecuali jika manusia itu merubah nasibnya sendiri. Jadi berdasarkan ayat ini bermakna kuasa Allah sudah tidak ada lagi karena kuasanya telah diberikan kepada manusia sepenuhnya. Cukuplah ayat ini dulu kita sampaikan. Berapa banyak dari kalangan kita yang sudah jadi Qadariyah bila kita mengatakan yang paling menentukan nasib kita adalah kita sendiri. Tak ada campur tangan Allah Azza wa Jalla. Itu rupanya pahaman Qadariyah. Macam mana kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah nak menjawab? Next week insya-Allah. Begitu juga terhadap yang kedua. Yang ketiga, sempat insya-Allah minggu hadapan kita akan bahas. Minta maaf, host Dr. Azmi dan Puan Majini, sebab mula semalam Ustaz dah buat format setiap kuliah. Sebelum diakhiri dengan doa, Ustaz akan jawab paling kurang satu soalan dari jemaah yang Ustaz terima melalui grup atau melalui personal bertanya. Sebab Ustaz tak mampu untuk menulis disebabkan kesibukan yang sangat banyak. Okey. Hari ini Ustaz akan jawab satu soalan yang banyak sekali ditanya oleh jamaah Al-Furqan. Pak Ustaz, betulkah bila kita baca satu amalan atau doa itu, 7 perkara dijamin oleh Allah kita akan dapati?
Kononnya hadis itu hadis qudsi. Bahwa Allah SWT telah berfirman dalam hadis qudsi, yaitu doa keselamatan dari kematian mendadak. Ada yang tanya, Pak Ustaz, sampai di mana derajatnya hadis ini, Pak Ustaz? Saya mohon kepastian, Pak Ustaz, adakah boleh diamalkan doa ini dan adakah betul daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saya baru terima dan tak berani sebarkan sebelum mendapat kepastian. Riwayatnya panjang. Doa selamat dari mati mendadak, itu topiknya. Cukup dibaca sekali seumur hidup. Mari kita baca sekarang, itu bunyinya. Doa keselamatan dari mati mendadak. Diriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini di antara ciri-ciri hadis yang tak betul. Bila digunakan istilah diriwayatkan. Bukan si fulan meriwayatkan. Di antara ciri-ciri hadis yang tidak betul. Diriwayatkan. Bahwa Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah? Wahai kekasihku Muhammad, tidak ada seorang pun dari umatmu yang membaca doa ini walau sekali dalam umurnya, kecuali dengan kemuliaan dan keagunganmu, aku, kata Allah, akan menjamin untuknya 7 perkara. 7 perkara. Apa dia 7 itu? Allahu Akbar, cantik belaka. Macam mana orang tak tertarik? Yang pertama, aku akan angkat kefakiran, kemiskinan daripadanya. Dia tidak akan fakir, tak akan miskin. Aku akan angkat. Yang kedua, aku akan amankan dia dari pertanyaan mukar wa nakir, dari azab kubur. Aku akan amankan. Yang ketiga, kata Allah, aku akan tuntun dia ketika meniti siratal mustaqim. Masya Allah. Allah yang menuntun. Yang keempat, aku akan jaga dia, pelihara dia daripada mati mendadak. Yang kelima, aku haramkan neraka daripada menyentuh kulitnya. Yang keenam, aku akan menjaga dia dari himpitan kubur. Yang ketujuh, terakhir, aku akan melindungi dia daripada kemurkaan raja yang zalim dan jahat. Oh, cantiknya. Bacaan-bacaan itu sungguh banyak dan cantik belaka. Ada 12 macam bacaan. Antara lain, La ilaha illallah al-jalilul jabbar. La ilaha illallah al-wahidul qahhar. La ilaha illallah al-karimus sattar. Seterusnya sampai 12. Ustaz hanya nak beritahu, bahwa hadis ini, yang dikatakan hadis, telah dikeluarkan oleh lajnah fatwa daimah, iaitu fatwa Arab Saudi, jawatan kuasa fatwa Arab Saudi, di dalam lajnah fatwa daimah number 21.084 21084 Darul Ifta, yaitu jawatan kuasa fatwa Arab Saudi yang sangat disegani. Dan Ustaz dulunya sejak tiba di Malaysia selama 29 tahun, sejak tahun 1980 hingga 2009, maknanya 29 tahun
bekerja di bawah lajnah ini, Darul Ifta. Hampir 30 tahun Ustaz bekerja di Arab Saudi di bawah lajnah ini, iaitu Jatuhan Kuasa Fatwa Arab Saudi. Mereka telah memutuskan bahawa hadis itu la aslalah, tidak ada dasarnya dari Nabi. Maudhu', hadis itu adalah palsu. Hadis itu adalah dusta, mungkar. Itu yang telah keluar di dalam Jawatan Kuasa Fatwa Arab Saudi yang telah mengkaji dari segala sudut bahawa hadis kursi yang dikatakan amalan begitu walaupun sekali seumur hidup bebas daripada 7 perkara. Ustaz nak tambah sedikit. Hadirin dan hadirat, apakah dengan hanya membaca 12 macam zikir itu kita tidak akan fakir, tidak akan miskin? Untuk mendapatkan rezeki ini, menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita mesti berusaha, bekerja. Cukup dengan membaca ini sajakah? Goyang-goyang kaki, pasti tidak akan miskin. Yang kedua, aman daripada pertanyaan mukar wa nakir. Betulkah apabila kita dah belajar cara tepat menjawab soalan kubur? Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Kita akan jawabkah dengan hanya mengamalkan 12 zikir ini tanpa mempelajari Al-Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari? Padahal yang jawab itu bukan lisan. Tuhanku adalah Allah. Sangat tergantung sampai di mana kewajiban kita terhadap Allah telah kita laksanakan. Wa man nabiyuka. Siapa nabimu? Oh, nabiku Muhammad. Jawaban itu sangat tertakluk sampai di mana kita laksanakan sunnah Nabi dalam hidup. Wa ma dinuka. Apakah agamamu? Wa ma imamuka. Apakah pedomanmu? Apakah dengan membaca zikir ini mukar wa nakir tak akan tanya? Na'udzubillah. Akan dituntun siratal mustaqim oleh Allah, akan tuntun sampai ke syurga. Di mana firman Allah dalam surat Maryam menyebut, aku akan selamatkan orang yang menuntun, orang yang meniti siratal mustaqim, hanya orang-orang yang bertakwa. Sedangkan orang yang tidak bertakwa akan berjatuhan. Neraka menunggu di bawah. Hadis ini mengatakan Allah akan bimbing. Sekedar hanya baca 12 zikir. Allah akan hindarkan dari mati mendadak. Mengapa kita mesti perlu takut mati mendadak? Yang mustahak kan husnul khatimah. Kita baca doa ketika keluar rumah. Sepanjang jalan kita berzikir subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Tiba-tiba aksiden, mati di tempat. Betul tak itu mati mendadak? Kita baru saja pagi tadi salat subuh berjamaah. Baru saja baca Al-Quran. Keluar rumah. Ingat pada Allah. Aksiden. Yang kita takut bukan mati mendadak. Yang kita takut husnul khatimah. Maaf, yang kita takut su'ul khatimah. Bila membaca 12 zikir itu kita diharamkan oleh Allah daripada neraka. Subhanallah. Sila dengar balik kuliah subuh Ustaz pagi tadi.
Walaupun banyak yang mengadu, banyak terputus-putus, tapi insya-Allah Pak Yusuf tolong masukkan dalam grup YouTube. Sebab Ustaz anggap kuliah subuh pagi tadi paling mustahak dari semua kuliah. Sebab dia menyangkut rukun dan syarat kalimat tauhid la ilaha illallah. Rukunnya ada 2, nafi dan isbat. Syaratnya ada 7. Semuanya ada di dalam kitab Hakikat 2 Kalimat Syahadat. Yang keenam, akan menjaga orang tersebut daripada himpitan kubur. Di mana letaknya ayat Allah, ayat 125 dari surat Taha. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faman a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Siapa yang berpaling daripada ajaranku, siapa yang berpaling daripada Al-Quran, niscaya aku akan sempitkan hidupnya. Di antara makna Allah sempitkan hidupnya, selain membawa makna hidupnya tidak akan tenang, tidak akan tentram, siapa yang menolak ajaran Al-Quran, salah satu daripada makna terhindar dari himpitan ketika dia dimasukkan dalam kubur. Dinding-dinding kubur akan diluaskan oleh Allah. Dinding-dinding kubur tidak menghimpitnya. Dinding-dinding kubur akan menghimpitnya sehingga badannya menjadi bersatu hanya untuk orang yang mengingkari Al-Quran. Ustaz ulang, dia tidak akan rasakan himpitan kubur kalau dia menjadikan Quran sebagai pedoman hidupnya. Tapi sebaliknya, bila dia menafikan, mengingkari, tidak melaksanakan kewajibannya terhadap Al-Quran, iman pada Quran, baca Quran, faham Quran, amalkan Quran, dan sebar-sebarkan Quran, kalau kewajiban yang 5 terhadap Quran itu dia laksanakan, dia akan terhindar daripada himpitan dinding-dinding kubur. Apakah dengan membaca 12 zikir ini, Allah akan hindarkan dia daripada himpitan kubur? Allahu Akbar. Bila kita nak bahas ni, sungguh luas. Sehingga kata Mufti Arab Saudi ketika itu, bila kita baca Al-Quranul Karim sampai khatam pun, tidak ada jaminan seperti yang 7 ini. Padahal Al-Quran itu kitab yang paling mulia. Mudah-mudahan apa yang Ustaz jawab ini ada jugalah manfaatnya. Ingat, menurut Jawatan Kuasa Fatwa Arab Saudi, number 21084, hadis yang disebutkan sebagai hadis qudsi tadi adalah hadis palsu, mungkar, pembohongan terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tolong jangan disebar-sebarkan. Jangan percaya dan jangan disebar-sebarkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan dan mata hati kami. Dan jadikanlah kami sebagai pemimpin orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, jadikanlah kami sebagai pengikut setia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah.
dan hindarkan kami dari segala puak-puak yang tidak mengikuti ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada namanya Syiah atau Khawarij atau Mu'tazilah atau Jabariyah atau Qadariyah. Oleh sebab itu berilah kami ilmu yang luas untuk mengetahui ciri-ciri puak-puak sesat tersebut, sehingga kami dapat senantiasa waspada daripada terjerumus ke dalam kelompok yang sesat tersebut. Oleh sebab itu, ya Allah, sisa-sisa hidup kami ini, Engkau berilah dorongan untuk senantiasa menambah ilmu, khasnya ilmu yang berkaitan dengan akidah dan ibadat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.